Molweni baphulaphuli, silapha ke siyibambile sibhalelwe ngisisi apha ngedaba le ndoda yakhe eyavele yathi nkcwe. Sisi usibhalele man, ubufuna sikuncede ngantoni ngalo bhuti? Mandizibulisele bhuti. Ndicele nina nindikhangelele lo bhuti. Lo bhuti unyaka wonke wandishiya and wandishiya ndimithi. So bendifuna uziqonda ke ngoku sesiphi isizathu soba andishiye ndimithi. Kunyaka wonke and umntana semdala ngoku. Ubuza utatakhe. Ndizawuthi uphi? Bhuti ingabe njalo loo nto? Ewe injalo bhuti. Injalo loo nto leyo. Neve nathi cwaka nahamba namshiya usisi. And ndinezizathu zam. Ezoba mandenze loo nto leyo. Yena akangendawo yoba ndanjiswa intoni ndathini. Okay. Deep down yena yazi inyani phakathi kuye. Okay. Uyava ke sesuthiwa inyani ilele apha kuwe, wena uyayazi into eyamkesayo. Ingaba inyani leyo? Hayi senditsho ndishiywa zingqondo kangakanani mina ndihambe ndigubhululana nawe kanti inyani yazi kum. Andiyazi bhuti inyani wavele wahamba waduka andiyazi uba ndandimenze into. So mna bendicela impendulo phaa kuye. Uyayazi yena makangathi mina ndiyazela phi? Utsho ke sibhuti. Indawo oqala bhuti ndicofana uba azondikhupha ezi-TV ngonke ezikhamereni azisele camera. Uyayazi kwa yena ngwasendlini bengathandi kwa into edibanise necamera. Ngeza nezano ze-goals nento masfote bengafuni into edibanise necamera. Ngoku ndiphathela abantu abakhulu ngondibe ndimngaka mna. Ufuna kwenzeke ntoni? Yebo. Ufuna kwenzeke ntoni sisi? Ndiphathele icamera ufuna ukhuphe eTV ngoku. Ufuna kwenzeke ntoni mhlambi? Masithi mhlawumbe kaloku kuthi kuba bengakufumani kwifowuni yakho nakuwe na uzamile ukufumana, so uye waqonda makabhalele thina mhlawumbe sawukwazi thina ukufumana sithethe nawe. Le nto yoba makandifone unifonela ntoni uzandithini? Ntoni nifonela yona sisi uzandenza ntoni? Kanye ufuna ugonyuluka ufuna uthetha ngoku. Uthiso lelahla kwesifubeni ufuna uthetha ngoku. Inyani yabujisa umntu olekegqibeleni. Awuyandiphambanela lo. Inyani yantoni? Iza nayo wena. Ikhona nawe le nto itshisayo. Qala apha ke. Njani ba iqala apha? Tsoma ningazula ndikhali. Phanga mfuthi ndiyaphambana phakathi kwabantu. Phakathi kwamadoda ndiyaphambana. Wena bhuti wakhayibona indoda ephambanayo. Kaloku bhuti xa uzama uchaza loba yintoni le yakwenza into bomshiye. Okay ke bhuti mandithethe. Sisi unobangela uba malikushiye. Wani uyayazi kodwa ngonza kuxelela ngokwami. Andikwazi uba uyeka ntoni mhlawumbi. Yabo? Wena ndazibamba ezihamba yema kuthiwa wena ulalana la nto apha kumendlini na 14 incinci. Hayi ke. Khama sizindlini ndithethe ndigqibe. Xa ndigqibile ke kunza kunika ithatha amahoteli. Sendithethona ngumsindo mani bhuti yabo. Niza ngixolela mana indimi ndithethona ngumsindo. Wena ulalana la nto asendlini na 14 years nonkosinathi. Inyani yazi deep down kube enhlizweni nto le. Wala nona sendlini na 14 years wendelisa ngalanto xa nje ngendlini ungayizonibona izobhutwayo ngoku. Ezonibona izobhutwayo. Asophinde ndixolele elifini mina wena. Sophinde ndixolele. Bhuti uyayazi kaloku ba into yandilasa ndandinxelile. Kufanele ndicacise ngana